Qaanaami innuttaasut anaat ilisimatuussutsikkut misissorneqartussanngorput. Kalaaliminnit nunanillu allaniit nerisassat kalaallit inaluaannut peqqissusaannullu qanoq sunniuteqartarnersut misissorneqassalluni. Neriuppunga misissugassat una naammassippat paasilluarsinnaagipput kalaallinut nerisassat suut peqqinnarnersut. Qinngutsinni decembarimi ikuallatsitsisimatuttut pineqaatissinneqartoq pillugu aamma nutaarsiassiissaagut, pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Inatsisartunut qinersisoqarnissaanut partiit sassartitassaminnik saqqummiussisut siulliit, tassalu Demokraatit, ullaaq manna saqqummiussipput. Demokraatit sassartitassaat maannamut 30 missaanniipput, naatsorsuutigineqarpoq suli amerlanerit qineqqusaartinneqarumaartut. Demokraatilli sinnerlugit qineqqusaarnissamut nalunaarfissaq kingulleq marsip 27-ani pissaaq. Tamannalu peqqutigalugu qineqqusaartussat amerlanerusinnaanerat ilimagineqarsinnaalluni. Inatsisartunut 2014-imi qineqqusaartoqarnerani Demokraatit 18-inik sassartitaqarput, sisamanillu Inatsisartunut isertitaqarlutik. Demokraatit siulittaasuata Randi Vestergaard Evaldsenip suut pingaarnertut qineqqusaarutigineqarumaarnersut ima oqaatigaa. Pingaarnertut qineqqusaarutigisassarivarput innuttaasunut kiffaanngissutsip uterteqqinnissaa. Massakkut eqqarsaatigalugu ukiuni 40-ni aappaluttorujussuarmik ingerlariuseqartoqarsimavoq, aammalu innuttaasut ajoraluartumik kiffaanngissusiiarlugit. Tamakkua uterteqqikkusuppavut innuttaasunut aammalu suliffeqarfinnut. Tassa minnerpaamik 30 qineqqusaartilerparsi. Siulittaasutut qanoq misigisimavit taama amerleriartigisimanerit? Nuannertorujussuuvoq, aamma tanngassimaarnartorujussuuvoq taama amerlatigisunik sassartitassaqarluni. Taassumalu saniatigut suli amerlanerulernissaat qularinngilluinnarlugu. Aamma nalunngilarput tusagassiuutininngaanniit naqissussigaannikuugaluarpugut isaasalerlugit immaqa toqusussatut. Taamaammat illuatungerluinnaani takutitsisinnaalluni tanngassimaarnartorujussuuvoq takutiinnarpaalu qanoq atorfissaqartitsiginersugut maani nunatsinni. Demokraatit qineqqusaarnerminni nutaaliornissartik tusagassiortunik katersortitsinerminni oqaatigaat. Tusagassiortunik katersortitsinermi periuseq atorneqartartoq malillugu tassa imannak ingerlanneqarpoq. Qineqqusaarnermili periuseq nutaaq Demokraatinit atorniarneqarpoq. Facebookikkut annertoorujussuarmik qineqqusaassuugut, taanna inuppassuarnut anngussinnaaneq amerlasuutigut tusagassiuutiniilluunniit sukkanermik anngussinnaanera takusinnaalereeratsigu Facebooki annertuumik atussuarput. Facebook aqqutigalugu Niels Thomsen qineqqusaassasoq ippassaq avammut tusarliunneqarpoq. Massakkut politikkikkut ingerlatsineq assorujuk ajorivara. Niels Thomsen Inatsisartuni 2009-miit 2011-mut ilaasortaasimasoq qineqqusaarnissaa tusagassiuutinik sammineqangaatsiarpoq. Niels Thomseniuvoq, Demokraatit sinnerlugit qinigassanngortippugut. Facebookikkuinnarli qineqqusaartoqalinngilaq. Demokraatit sinnerlugit sassartussat qimerlualaaraanni inuusuttut sassartut ikinngillat. Taakkununnga ilaavoq 23-nik ukiulik Malene Vahl Rasmussen. Det vigtigste for mig er, at Demokraternes ideologi, den kommer Uannut pingaarnerpaavoq Demokraatit isumaat anguniagaallu inuiaqatigiinnut paasinarnerpaamik apuunneqarnissaat. Uannut pingaarnerpaajunngilaq Inatsisartunut ilaasortanngornissaq. Pingaarnerpaarli tassaavoq Demokraatit anguniagaat ersersissallugit. Folk til at forstå, hvad det er, Demokraterne står for. 25-nik ukiulik kommunimut ukioq kingulleq qinersisoqarnerani sassarnikuusoq Inatsisartuni qineqqusaarnissamut piareersimavoq. Inuusuttuuvunga taavalu isiginikuuakka politikerit utoqqasaat. Taava tassa piareersimavugut inuusuttuullu taama tassaniissialernissatsinnut. Demokraatit sassartitaat inuusuttortaqarluarneri tanngassimaarutigineqarpoq. Ukiut kingulliit sulisimanerput sikkertitsiartulersimasoq inuusuttunik tanngassimaarnarlunilu ajugaasimaarnaqaaq. Qinersinermi kingullermi Demokraatit Inatsisartuni sisamanik ilaasortaatitaqalerput. Qinersiviulli naanerani pingasuulerput. Tassani Michael Rosingip Demokraatinit aninera peqqutaalluni. Uanili qinersivimmi amerleriangaatsiarnissartik naatsorsuutigaat. Nuannaassuugut, nuannaartorujorujorujussuugut 13-12 isersinnaappata. Angusinnaavisi? Angusinnaavarput, aamma upperivarput. Inuit ilisarnartut ilai, nutaallu aamma ilai maani issia. Qinersinermi kingullermi Demokraatit 3469-inik taagunneqarput. 2013-imi Inatsisartunut qinersinermiit 1600-nik amerlanerusunik taaneqarlutik. Qinngutsinni decembarip 29-ani iniminnik ikuallatsitsisoq ukioq ataaseq pinerluuteqarsimasunut inissisarfimmiittussanngorlugu pineqaatissinneqarpoq. Nuup ilaani qinngutsinni inissiat ilaanni iniminik ikuallatsitsisutut arnaq pasineqarluni ikuallattoqarnerata kinguninngua tigusarineqarpoq. Unnerluussut naapertorlugit arnaq arnamut allamut videokkut sianersimavoq. Oqaloqatigiinnerminni arnap pasineqartoq qipik kukkussimallugu oqaloqatigisaminut oqaluttuarisimavaa. Arnaq sapaatip akunnerata siuliani Sermersuup Eqqartuussiviani sassartinneqarpoq. Eqqartuussiviullu eqqartuussut ullumi aalajangiiffigaa ukiumi ataatsimi pinerluuteqarsimasunut inissisarfimmiittussanngorlugu. Tamanna unnerluussissutaasut piumasaqaatigaat. Illersuisup unnerluussisussaatitaasullu tamarmik eqqartuussut akueraat aalajangiinerlu naammassineqarluni. Nunatsinni suliffissarsiortut suli ikiliartortut nunatta naatsorsueqqissaartarfiata nalunaarutigaa. Nunatsinni suliffissarsiortutut nalunaarsukkat 2018-imi februarimi 2868-inik amerlassuseqarput. Ukiup siulianut sanilliullugu suliffissarsiorlutik nalunaarsimasut 411-nik ikileriarsimallutik. Illoqarfinni suliffissarsiortutut nalunaarsukkat Nuummi amerlanerpaapput. Tulliulluni Ilulissat, pingajuattut Tasiilaq, sisamaattullu Sisimiut. Air Greenlandip timmisartorsua Norsaq sapaatiummalli atortutigut akornuteqarpoq. Timmisartorsuaq aqagumut piareeqqikkumaartoq naatsorsuutigalugu Air Greenland KNR-imut nalunaarpoq. Angalasussat tamarmik angalanissartik pillugu nalunaarfigineqarsimapput. Akornuteqarnerata kingunerisaanik angalasussagaluit Air Greenlandip ajuusaarfigai arlaannillu apeqqutissaqaraanni normumut 7012-imut attaveqartoqarsinnaavoq. Naak Inatsisartunut qinersinissaq suaarutigineqareeraluartoq mittarfinnut pilersaarutit ingerlaannassasut Kalaallit Airportip siulersuisui tusagassiuutinut taama allapput. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarnissaannut Qaqortumilu nutaamik mittarfiliornissamut aningaasaliinerit Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnerini akuerineqartussaagaluarput. Qinersisoqartussanngormalli aalajangiinissaq kinguartinneqarpoq. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarnissaannut suliariumannittussarsiuusinissap maajimi ingerlaannassasoq siulittaasut ataatsimiinnerminni aalajangerpaat. Nuummi mittarfiliassap aallartinnissaa 2018-imi oktobarimi pisussatut pilersaarutigineqartoq kinguaattoorsinnaanera Kalaallit Airportimi siulersuisunut siulittaasoq Johannes Egholm Hansen tusagassiuutinut allappoq. Erseqqissaassutigaluguli sanaartornissap kinguaattuunnginnissaa sulissutigineqassasoq. Nuummi sanaartornissap kinguaattuunnginnissaa sulissutigineqassasoq siulittaasup erseqqissaatigaa. Qinersinerulli Ilulissani Qaqortumilu pilersaarutit sunnissanngikkaa siulittaasup naatsorsuutigaa. Kommune Kujallermi meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartariaqartut amerlammata angajoqqaarsiaasartuniit amerlanerusunik pissarsiortoqarpoq. Tamanna pillugu angajoqqaarsiaanngorusussinnaasunik ippassaq ataatsimiititsisoqarmat soqutiginnittut arlaqarmata isumalluartoqarnerulerpoq. Angajoqqaarsianngorusullutik soqutiginnissinnaasunik Kommune Kujalleq ippassaq ataatsimiititsimmat Sørine Lyberthikkut uinilu ataatsimiigigat quliusut akornanniisimapput. Paasisarput naapertorlugu meeqqat taama amerlatigissumiginnakkat. Uagut aamma misigissuseqarluta kivitseqataarusulluta Kommune Kujallermi taanna pinerillugu soqutiginnilluta taamatut aggerpugut. Meeraqarluta meeqqat. Angajoqqaarsiaasarnerli imaannaanngissinnaammat eqqarsarluaqqaarusupput. Misigivugut tassaneereerluta oqarluta ila oqaloqatigiissutigeqqaartariaqaripput, tamuaqqaartariaqaripput. Kommune Kujalleq tamaat isigalugu meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartariaqalersimasut massakkut 90-iupput, 15-it angajoqqaarsiaqalernissamut utaqqisuniillutik. Aamma unitseqartarami taamaammat angajoqqaarsiassat massakkut aamma pisariaqartiinnavikkatsigit aamma sineriammi sumiluunniit aamma tusarsaapput. Taamaammat Kommune Kujalleq aamma taanna suliniarfigivaa sapinngisamik angajoqqaarsianik amerlasuunik pissarsisinnaanissaq. Angajoqqaarsiassarsiorlunilu ippassaq ataatsimiititsineq iluatsilluartutut naliliivigaat. Isumalluarnarpoq. Ila uani aamma angajoqqaarsianngorusullutik taakku tusarnaariartut oqallilluarama taamaammat imaattoq malugisinnaallugu ilaa soqutigineqartoq. Aavas una inatsit nutaaq. Kommune Kujalleq angajoqqaarsiaasartunik 40-nik massakkut suleqateqarpoq, sulilu 20-t pisariaqartinneqarput. Taamaammat ataatsimiititsisoqaqqittussaavoq. Taava tulliani aamma pilersaarutigivarput ukua saqqummeqqissarluta angajoqqaarsiaasimasut misilittagami tamatuma ilalerluta tassani angajoqqaarsiaanerup silarsuaani ilaa oqaluttuartitsinnani taanna takorlooratsigu ingerlanneqassasoq. Angajoqqaarsiaat. Sunami tamaat tikillugu angajoqqaarsiassarsiortoqartarsimavoq. Angajoqqaarsiassarsiorneq ingerlaannavippoq. Savaatillit nunaqarfiit tamarmik tikittarnikuuagut. Sapinngisamik tamaat tikissinnaasagut. Suli aamma ingerlaarpoq angajoqqaarsiassarsiorneq. Piumasaqaatit sakkortu. Angajoqqaarsianngornissamullu soqutiginnittup ilumut angajoqqaarsianngussanerluni massakkut akisinnaanngikkallarpaa. Soorunami pilerigivarput kisianni eqqarsaatigeqqaarusupparput. Narsami Nanortalimmilu aamma angajoqqaarsiassarsiorluni Kommune Kujalleq ataatsimiititsissalluni aamma pilersaaruteqarpoq. Qaanaami Inughuit Seafood A/S tunisassiorfianut qaleralinnik tunisineq ukiuni kingullerni annertusiartuinnartoq Royal Greenland nittartakkamini allappoq. Tunisassiorfimmi qalerallit paperuikkat niaquikkallu tunisassiarineqalermata sulisut tallimaasut maanna 15-nit 19-inillu akornanni amerlassuseqalerput. Tunisassiorfimmullu januaarip aallaqqaataaniit marsip aallartinneranut qalerallit 115 tonsit tunineqareerput. Siorna ukioq naallugu qalerallit 193 tonsit tunineqartut. Qaanaami tunisassiorfimmi sulisut aalisakkanik tunisassiorsinnaanermik maanna ilinniartinneqarput, taamaattumik tunisassiorneq ingerlallualeriartuinnarpoq, aamma ullormut tunisassiat annertusiartorput. Royal Greenlandimi tunisassialerinermi ingerlatsisoq Niels Ole Møller suliffeqarfissuup nittartagaanut allappoq. Qaanaami aalisartut 55-it missaanniittut tunisassiorfimmi tunisarput. Ich schwöre, dass ich meine Kraft dem Wohle des Tysklandimi naalakkersuisut siulittaasuattut Angela Merkel Inatsisartunit ullumi ivertinneqarpoq. Naalakkersuisooqataalerput Merkelip partiia CDU, tapersersortaa CSU, kiisalu Socialdemokratit Inatsisartuni katillugu 399-inik ilaasortaatitaqartut. Partiit taakku ukiuni qaangiuttuni sisamani aamma suleqatigiipput, naalakkersuisooqatigiinnerulli nutaaq pilersinniarnera anguniarlugu sulineq annertooq peqqaartariaqarsimavoq. Septembarimi Inatsisartunut qinersinermiit ullut 171 qaangiuttut naalakkersuisut ullumi pingasunngornermi akuerineqarlutik toqqarneqarput. Russit kilitsissiarisimasaata Sergej Skripalip paniatalu Julia Skripalip akoorutissamik toqunartortalimmik Londonimi toqoriaraluarneqarnerat pillugu russit akiumaataarnerisa malitsigisaanik Ruslandip tuluit nunaanni aallartitai 23-t anisitaasussanngorput. Tamanna ukiuni kingullerni 30-ni aallartitanik anisitsinerit annersaraat. Aallartitat sapaatip akunnerata iluani aallareersimassapput. Nunarsuarmioqatigiit iliuuserisassaat pillugit tapersersorneqarnissaq siunertaralugu ullup qaangiuttup ingerlanerani Theresa Mayip oqaloqatigisimavai Merkel, Trump aamma Macron. And confirming there will be no attendance by ministers. Theresa May ilanngullugu oqarpoq isikkamik arsaalluni aasamut Ruslandimi nunarsuarmi pissartanngorniunnissanut atatillugu tuluit ministerii kunngikkormiuilu najuutsitaqassanngitsut kiisalu Ruslandip tuluit nunaatalu akornanni isumaqatiginninniarnerit tamarmik unitsinneqartut. United Kingdom and the Russian Federation. Ilisimatooq Stephen Hawking 76-inik ukioqarluni toquvoq. Stephen Hawking ALS-imik nappaateqarnini pissutigalugu issiavimmi angallattakkami issiaannalersimavoq. Being on a ventilator has not curbed my lifestyle. Maskiinalu kiinaanut ikkunneqarsimasoq aqqutigalugu oqalussinnaasimasoq oqariartuuteqarpoq inuiannut ulorianartorsiortitsisoq annerpaaq tassaasoq silaannaap kissatsikkiartornera. Nunarsuarput paarisariaqarparput taamaaliunngikkuttami ukiut tuusintillit tulliit inuuffigisinnaajunnaarsimassavarput, taama oqarpoq. Avataarsuata paasiuminaatsortai pillugit atuakkiaa A Brief History of Time tusaamasarsuuvoq Albert Einsteinip kingorna tusaamaneqarnerpaanut ilaalluni. Kalaalimerngit nunanillu allaniit nerisassat Kalaallit Inaluaanut peqqissusaanullu qanoq sunniuteqartarnersut ilisimatuussutsikkut misissorneqarniarpoq. Misissuinissamullu Qaannarmiut anaat ima ittunut ikillugit katersorneqassapput. Annat misissornerini kalaallinut nerisassat suut peqqinnarnerunersut paasiniarneqassaaq. Misissugassap siunertaa tassaavoq paaserusukkatsigu kalaaliminertoraangatta peqqinnerusaarnerluta qallunaaminertoraangattaminngaanniit. Qaanaarmiullu inalugaasat tappiorannartuisa misissuiffiginissaat ilisimatusartup aallutissavaa. Qaanaarmiummi nerisaat pissutigalugit misissuiffiginissaat immikkut tulluartutut nalilerneqarput. Kalaalimerngit eqqarsaatigigaanni Qaanaaq pingaartorujussuuvoq. Qaanaami imaakkami ukiup ingerlanerani ilaatigut kalaalimerngit annertusartut taavalu Qallunaat Nunaanninngaanniit nerisassat ikinnerusarlutillu. Innuttaasut misissuinermut peqataarusuttut angerlarsimaffimminni annatsigunissaannut atortorissaarutinik tunineqassapput. Annallu Qaanaami peqqinnissaqarfimmut tunniunneqartassapput. Misissorniarakkit ukiup ataatsip ingerlanerani ilaannikkut kalaaliminertoraangatta ilaannikkullu nunani allaninngaanniit nerisassanik nerisaraangatta inalukkatsinniittut tappiorannartut qanoq tassuuna sunniuteqartarnersut. Kalaallit nerisaasa allanngorneri qanoq timitsinnut sunniuteqarnersut paaserusunneqarpoq. Kalaallit Nunaanni piffissaq sivikitsunnguaq ingerlanerani nerisassagut allanngorujussuarnikuupput. Ukiut immaqa 50 qaangiupput neqitortarnerusarpugut, orsutortarnerusarpugut ullumilu allanik nerisaqartarluta tamangajatta. Iffiat naatitat nunanilu allanit nerisassat kalaallit peqqissusaannut sunniutai paaserusunneqarput. Neriuppunga misissugassaq una naammassippat paasilluarsinnaagipput kalaallinut nerisassat suut peqqinnarnersut. Ilumoorpoq aamma uagutsinnut peqqinnarnerusut soorlu naatitat iffiat tamakkutornissarput imaluunniit imaappa kalaalimerngit uagutsinnut peqqinnarnerusut. Qaanaarmiut 20-t missaanniittut misissuinermut peqataarusunnissaat neriuutigineqarpoq. Misissuinissamut peqataarusukkuit Qaanaami timersortarfimmut sisamanngorpat unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunut misissuinissamut paasititsiniaanermut peqataajartorsinnaavutit. Misissuinermut peqataasut aningaasarsitinneqassasut Aviavi Lyberth Hauptmann ilisimatitsivoq. Tassali pingasunngornermi Qanorooq inuusuttunut aallakaatitassiaq Senior WOWOW nalunaaqutaq quleqeqqa aallakaatinneqassaaq. Nutaarsiassallu alla nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Unnussiorluarisi.